Sevgili seyirciler, günün konuğundan merhabalar. Bugün günün konuğunda çok önemli bir isimle birlikteyiz. Kardemir Karabükspor Başkanı Sayın Feridun Tankut bugün günün konuğunda bizim konuğumuz. Kendisiyle hem Kardemir Karabükspor'u konuşacağız hem de futbol ve spor üzerine genel bir söyleşi gerçekleştireceğiz diyelim ve hemen Sayın Tankut'a deniyorum. Efendim merhabalar. Hoş geldiniz Erman Bey. Çok memnun oldum. Çok sağ olun. Buyurun. Başkanım tabii ki ligin ilk 6 haftasında 9 puan toplamış ve ligin en renkli takımlarından biri görünümde olan bir Kardemir Karabükspor var. Hem bu ilk 6 haftalık performans sizi mutlu etti mi? Düşündüklerinizin ölçüsünde gelişen bir süreç miydi? Hem de geçtiğimiz yıldan itibaren takımın lige yükseliş öyküsüyle birlikte bu süreci sizden alalım isterseniz. Evet Erman Bey, tekrar hoş geldiniz. Tabii geçen sene biliyorsunuz PTT Ligi'ne düşmüştük bir önceki sene ve geçen sene çok zorlu bir mücadeleden sonra tekrar Süper Lig'e çıktık. Tabii ben daha önce çok uzun yıllar Kardemir Karabükspor'da kulüp başkanlığı yaptım. 11 sene görev yapmıştım. Geçen seneyle 12, bu seneyle 13'e doğru gidiyoruz ama yönetimlerinde bulunduğum yıllarda sayarsak çok daha uzun. 1993'te Kardemir Karabükspor bir ilçe takım olarak Süper Lig'e çıktığında ben o zaman da as başkandım. Yani uzun yıllardır futbolun içerisindeyim. Kardemir Karabükspor'la hep beraberim. Tabii 33 yılda Çelik Sendikası'nda 11 yılı genel başkan olmak üzere genel başkanlık yaptım. Halkçı Konfederasyonu genel başkan yardımcılığı yaptım. Tabii bir tarafımızda sendikacılık var. Yani emeğin savunucusu biriyim. Aynı zamanda da Kardemir Karabükspor'umuzda biliyorsunuz bir emekçi takımı. Zaten Karabük şehri bir emek şehri. Kardemir Karabükspor'da bir emekçi takımı. Bizim biliyorsunuz önümüzde Kardemir yazıyor. Formamızın arkasında da emeği temsil eden Çelik Sendikası'nın ismi var. O bakımdan Türkiye'de çok iyi olmayan bir takımdır. Yani emekçi takımı hala devam eden, geçmişte Demirsporlar vardı. Her ne kadar şu anda Adana Demirspor ismiyle Demirspor'sa da demiryollarla pek bağlantısı yok. Şekersporlar vardı. Dolayısıyla Kardemir Karabükspor Türkiye'nin emekçi takımı, tek bir emekçi takımı. Ben Süper Lig'de bir yılda görev yaptıktan sonra 2012'nin 11 sezonda ayrılmıştım. Benden sonra gelen arkadaşlarımız bir bayrak yarışıyla yollarına devam ettiler. Fakat talihsiz bir şekilde UEFA'ya gittiğimiz sene biz küme düştük. Yani bir gol, bir penaltı atışı belki gruplara götürecek ama aynı sezonda küme düştük maalesef. Tekrar gelmem doğrultusunda talepler oldu. Ve çok iyi şartlarda bıraktım. Ondan sonra da tekrar bir kademe aşağı düşmüş ve aynı zamanda da motivasyonu bozulmuş bir ortamda da tekrar ben geçen sene göreve geldim. O göreve geldiğimde takımın ekonomik yapısından dolayı mevcut Süper Lig'deki şeylerle beraber devam etmem mümkün değildi. Futbolcularla maliyeti çok yüksekti. 22 tane arkadaşla yollarımızı ayırdık. Tekrar yeni PTT Ligi'nin rakamlarına uygun ve PTT Ligi'nin de oyun kriterlerine uygun bir oyuncu kadrosuyla 22 transferle yolumuza çıktık. Hatta bize geçen sene ya böyle bu kadar takım değiştiler, 22 tane yeni futbolcu bu mayanın tutması zor gibi eleştiriler de aldık. Ama sezon sonunda haklı olduğumuz ortaya çıktı. Takımımız şampiyon oldu. Süper Lig'e tekrar çıkmış olduk. Şimdi geçen sene PTT Ligi kriterleri içerisindeki aldığımız futbolcuların bir kısmıyla kiralıktı. Yolumuzu ayırdık. Bir kısmıyla bir yıllık sözleşmeler vardı, yolumuzu ayırdık. Bir kısmıyla da biz kendileriyle Süper Lig'de devam edemeyeceğimizi beyan ederek yolumuzu ayırıp yeniden bir transfer politikası izledik. Bu yeniden transfer politikası da bu sefer Süper Lig ayarlı bir takım. Onlara değineceğiz zaten. Evet. O isimlere. Evet ve dolayısıyla sezon başından beri performans açısından diye sordunuz. Evet, ilk maçımız Galatasaray'dı. Galatasaray'da ilk yarı 3-0 bitebilecek. Hatta 83. dakikada kaleciyle karşı karşıya kalan Serdar'ın topu içeriye sokmuş olsaydı galip bitireceğimiz bir maçı 3 dakika dolduğunda orta sahada hakemin bitirmesi gerekirken bitirmeyip 25-30 saniye maçı uzatmasıyla bir gol yiyerek mağlup ayrıldık. İkinci maçta Rizespor'u çok net bir skorla
seyircisi oynadığımız bir maç 3-0 yendik. Tekrar Beşiktaş üçüncü maçımız yine deplasman Beşiktaş'tı. Beşiktaş maçında Caner 42. dakikada yapmış olduğu hareketten dolayı çift sarı kartı görüp kırmızı kart görebilirdi. Hakem orada inisiyatifini kullanabilseydi 10 kişi kalacaktı Beşiktaş ve belki maçın sonucu da 3-1 değil çok daha farklı noktaya gidebilirdi. Dördüncü maçta Antalya ile 3-2 içeride galibiyetimiz var. Beşinci maçta da Gençler Birliği'ne çok erken dakikada 12. dakikada Kerem'in görmüş olduğu bir kırmızı kartla 10 kişi kaldık ve 2-0 mağlup olduk. Ama içeride oynadığımız son seyircisi maçta da Trabzon çok net bir skorla 4-0 yendik. Anlattığım maçlar içerisinde biz oynanan futbol açısından memnunuz. Başkan ve yönetim olarak, şehir olarak. O memnuniyetliğimiz bizim zannediyorum kamuoyunda da çok ciddi şekilde bir müsbet bir tepkisi var. Başkanım şimdi siz tabii anlattıkça ilk hafta Galatasaray maçında takımın ortaya koyduğu futbol bu sezon bu takım ligin en renkli takımlarından biri olacak izlenimini verdi. İşte ilk 6 haftada Trabzonspor, Galatasaray, Beşiktaş gibi 3 önemli rakiple oynamak bir dezavantaj mıydı? Ya tabii ki dezavantaj işin doğrusu. Yani o takımlarla ileriki haftalarda karşılaşmak daha iyi olabilirdi. Ama biz oynadığımız futbolla dezavantaj olmadığını göstermiş olduk. Yani ortaya koyduğumuz futbolla futbolcu arkadaşlarımızın performansıyla dezavantaj olmadığını ortaya koyduk. Skorel olarak belki puan alamadık Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan ama oynadığımız futbol tatmin etti. Zaten biz hep şunu söylüyoruz. Yani futbol seyir zevki olan bir oyun. Dolayısıyla futbolcu arkadaşlarımız sürekli söylüyoruz. Skor ne olursa olsun izleyenler televizyon karşısında, işte Lig TV karşısında veya statta zevkle izlenen bir takım olmayı istiyoruz. Yeni transferlere değinmek istiyorum. Tabii ki siz zamanında Emmanuel Emenike'yi bulup getirip transfer edip sonrasında da Fenerbahçe'ye satmıştınız. Bu sezonda Poco gerçekten de ortaya koyduğu performansla ligin dikkat çeken orta saha oyuncularından biri oldu. Hem Emenike'nin geliş hikayesi, yaşadıklarını bir kez daha hatırlayalım, hem de Poco'nun transfer süreci nasıl oldu ve Poco ile ilgili hedefleriniz nelerdir? Bunu sizden öğrenelim. Emenike'yi ben PTT Ligi'ndeyken Ankara'ya gelmiş Emenike. Ben kendim gidip bizzat bulmadım ama Ankara'ya gelmiş. Ankara'da o zaman 4 takım denemiş Emenike'yi ve 10'ar gün kalmış. Beğenmemişler. Gençler Birliği'nde Cem Onur Koca vardı, genel menajer. Gençler Birliği'nde orada bekliyorlardı. Bursaspor'a gitmek üzere, tekrar oraya da denenmek üzere gideceklermiş. Ben aldım, Karabük'e götürdüm. Karabük'e giderken yolda kendisiyle sohbet ettiğimizde de ben Karabükspor'u bir basamak olarak göreceğim. Hedefim Chelsea'ye gitmek, Premier Lig'e gitmek diye söylemişti. Bunu da yaptı, West Ham'a Yaptı. Chelsea biraz daha bu sene kötü olduğu için West Ham'a gitti. Dolayısıyla emeline, hedefine ulaşmış oldu. Tabii maliyeti çok düşüktü bize. 25.000 dolar verecektim sezon içerisinde PTT Ligi'nde. Kendisi de Cape Town takımdan, Güney Afrika'dan gelirken aylık 50 dolar oynuyormuş. Onun için çok büyük bir para. Ama bizim de verdiğimiz 4-4-2 oynuyorduk. Yanında beraber oynayan eski Galatasaraylı Burak vardı. Burak o zamanın parasıyla 350 bin lira, yani milyon olarak bakarsak 350 milyon veriyoruz. Bunun onda birinde Emenike'ye veriyorduk. Ben her 15 günde bir motive edebilmek için kendisine değişik hediyeler alıyordum. Her maç öncesi muhakkak bir hediyeyle gidiyordum. Bileklik alıyordum, kolye alıyordum, zincir alıyordum. Ama maçtan önce de odama çağırıyordum makam adama. Kendisine diğer futbolcuların görmemesi için kendisine veriyordum. Maçı senden bekliyorum diyordum. Her maçta attığı gollerden sonra gelip taklasını atıp mesajını veriyordu da. Emenike sezon sonunda tabii opsiyonlu almıştık. 300 bin euro verip almamız gerekiyordu. Birçok yönetimde arkadaşlarım bu paranın çok yazık olacağını, değmeyeceğini, işte PTT Ligi ile Süper Lig'in farklı olduğunu düşüncesini vazgeçirmeye çok çalıştılar. Ama kabul etmedim. Ya Süper Lig ile PTT Ligi arasında çok fark yok. Çünkü oyuncunun kalitesi belli. 300 bin liraya yatırdım. Emenike'yi alıyoruz. O zaman Senliga'dayım.
sözleşme yapacağız. Ne kadar istiyorsun dedim. 175 bin euro dedi. Tabii onun 25'ten 175'e çıkması çok büyük bir rakam. Ama o sene Süper Lig'de 5 yabancı kontenjanı var. Ben diğer 4'üyle anlaşmışım. Hepsiyle 400 bin liraya anlaşmışım. 400 bin euroya. Emenike öyle deyince peki imzala o zaman dedi. Elimi öptü, imzaladı. Ha pardon, imzalamadan önce dedi ki 5 milyon euro dedi getirirse gitme maddesi koymak istiyorum dedi. Dedim hayır, ben onu senin bileceğin bir iş değil. 1'e satarım, 5'e satarım, 10'a satarım, ona ben karar vereceğim dedim. O gün ben yanlışlıkla, ki o pozisyonda 5 milyon euro da çok rahat konacak bir para, çok büyük para koymuş olsaydım o gün 10 yerine 5'e gider, 9 yerine 5'e giderdi. Sonra 9 milyona Fenerbahçe'ye sattık. İyi bir satıştı. Yani Türk futbol tarihinde iç piyasada bir takımdan bir takıma giden en yüksek rakamdır. Başka bir rakam yok. Çok uzun yıllarda kırılacağını tahmin etmiyorum. Peki Poco Rekordur o. Emenike olur mu? Yani ben Poco'yu da bir dinleyelim size. evet, Poco da bizim çok zor transfer ettiğimiz bir transfer oldu. Yani 1,5 ay peşinde koştuk. Çünkü Bordeaux'un futbolcusuydu. Yaşı çok genç, 23 yaşında. Dolayısıyla ısrarla, inatla üzerinde durduk. Günlerce telefon görüşmeleri, trafikler var tabii. Var tabii. Ve ısrarla Poco'nun peşinde koştuk. Ve 400 bin euro gibi çok düşük bir rakamla bonservis bedeli vererek aldık. Ben Poco'dan çok ümitliyim. İkinci bir Emenike rakamına, belki de o rakamın üzerinde rekoru kıracağım, kendi rekorumu kıracağımı ümit ediyorum. Poco'nun da hedefi var mı Emenike gibi? Tabii. Poco'nun da çok ciddi hedef var. Poco'da çok yükseklerde, Kardemir Karabükspor'da. O da zaten gelmesinin en büyük faktörlerden biri de Emenike'nin oradan çıkışı da büyük bir faktör oldu. Bizim için o da çok önemli tabii. O zaman yeni bir konuya geçelim. Igor Tudor. Gerçekten de ligimizin şu anda en dikkat çeken teknik adamlarından biri. Sahadaki duruşu, hal hareketi, tavrı, enerjisi, pozitif etkisiyle herkesin sevgilisi oldu. Igor Tudor ve Kardemir Karabükspor'un yolları nasıl kesişti? Seriç ziyaretime geldi buraya. Seriç'le görüşmemizde hoca konusunu yaptım dedi. Dedim vallahi ya Dan Petruska veya Kontra, ikisinin arasında gelip geliyoruz. Dan Petruska'da karar vermek istiyoruz ama farklı bir şey olursa da Kontra ile anlaşacağız. Başkan dedi bir sıkıntı olursa Igor Tudor'u düşünün dedi. İyi dedik. Ama kesinlikle olmayacak. Biz ikisinden birine karar vereceğiz dedik. O buradan ayrıldı, havalanına gitti. Bir anda ikisinden birden değişik takımların anlaştığı haberi geldi. Öyle olunca ben izleme komitesindeki arkadaşlarımı çağırdım. Oturduk biz Igor Tudor'un 6 tane maçını izledik. 4 tane Hırvatistan'daki Hajduk Split'in 4 maçını, bir de geçen sene kendisini çalıştırmış olduğu Yunanistan PAOK takımının Dortmund'la oynadığı Şampiyonlar Ligi'ndeki 2 maçını, yani biri 1-0 yendiği maç Yunanistan'da, 2-1'de öbür tarafta yendiği maçı izledik arkadaşlarımızla. Tabi diyeceksiniz futbolcu izleniyor da hoca da izlenir mi? Evet. Çünkü hocanın oyun sistemi, futbolcuları oynattığı oyun, ondan sonra aynı zamanda sahadaki duruşu, takımı idare edişi fevkalade hoşumuza gitti. Hepimizin beraber ortak kararı, evet bizim aradığımız hoca Igor Tudor olur dedik. Ve ben telefona mesaj çektim çünkü uçaktaydı Seriç. Telefonundan inince aradı beni. Başkanım indim, böyle dedim. Bana 20 dakika dedi, ben valizimi bırakayım geçeyim dedi. Gitti. Gece saat 1 civarlarında aradı. Igor'la beraberim. Fakat dedi kötü bir haberim var. Eşi dedi dün dedi birkaç gündür yapılan sağlık taramalarında kanser ihtimali üzerinde durmuşlar. Yarın son bir sonuç alınacak. Kanser ihtimali kesinleşirse Igor ben futbolda bırakacağım, işime bakacağım gibi bir ifade kullanmış. Tudor şimdi bir bıçak sırtı durum yani. Tabii onun için de öyle. İyi dedik, yarın bekleyelim dedik. Ve dersi gün saat 12'de raporlar almışlar. Sonuç iyi çıkmış. Geliyorum dedi ve geldi. Geldiğinde de burada çok uzun ve böyle yorucu bir
bir görüşmemiz olmadı. Kendisinin prensiplerini, biz de kendi prensiplerimizi ortaya koyduk. Bir sefer her şeyden önemlisi şunu söyledik. O zamana kadar biz 11 transfer falan yapmıştık ama bir 11 daha transfer yapacağız. O transferleri biz şu şekilde yaparım dedim ben kendisine. Senin önerin varsa izleme komitemle beraber izlerim. Eğer antant kalırsak rakamı da bize uygun olursa alırız. Bizim önerdiğimiz futbolcularda sen izlersin. Eğer o noktada müspet bir rapor bize verirsen o futbolcuyu alırız. Yoksa bu arama ve taramalarımız devam eder. Ama her şeyden önce kesinlikle senin önereceğin futbolcu bir rakamlarımız uyacak. İkincisi de bizim gözlemimiz ve izlemimizde okeyimizi alacak dedik. Kendisi 6-7 tane futbolcu önerdi. Beğenmediğimizi söyledik. Bizim önerdiklerimizin içerisinde kendisinin de beğenmedikleri oldu. Beğenmeyip de beğenmediğim demesine rağmen biz ısrarcı olduğumuz futbolcular oldu. Yani ben burada isim vermek istemiyorum. Israrcı olduğumuz futbolcular oldu. İsrarla biz bunu alacağız. Evet, senin belki şey yapmıyorsun ama biz bu noktada kararlıyız dedik. İtiraz etmedi. Fakat sonradan da çok alçak gönüllü, çok yani egosu olmayan, öyle mütevazi bir arkadaş. Kendisinin onay vermediği futbolcuların birçoğuna sonradan ben teşekkür ediyorum. İyi ki almışsınız, ben yanıldım gibi erdemli bir ifadesi de oldu. Biz önümüzde nelerle karşılaşacağız bilemiyoruz. Asla hayalperest değiliz. Lig çok zor. Yani onun bilincindeyiz. Ben her zaman söylüyorum futbolcularımıza da, hocamıza da, yönetici arkadaşlarıma da 5 yıl önce Süper Lig'de görev yaptım. O Süper Lig'de bu Süper Lig farklı. Çünkü yabancı sayısı arttı, kalite de arttı. Biraz kalite de arttı. Önceden 4 büyükler dediğimiz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, geriye kalan takımların hepsi düşme potasında gösterilebiliyordu. Ama şimdi bu 4 büyüklerin arkasına bir Bursaspor'u, bir Osmanlıspor geçen sene çıkmasına rağmen Osmanlıspor, işte bir Konyaspor çok iyi bir ivme yakaladı Aykut Hoca'yla ve yönetimle. Sayı çok arttı. Geriye kalan rakam da azalıyor. Yani 7-8 takım içerisine geçecek. O bakımdan ligin zorluğunu biliyoruz. Yani şimdi işte çok belki 10 bin üzerinde hoca lisansları var. Pro lisans olanlar var. Ama ben orayı da yeterli görmüyorum. Eğitimini almamız gerekiyor. Yani futbolu her bırakanın çok iyi bir hoca olacağı noktası kalitesini yükseltmek. Evet, onu da yapmamız lazım. Birçok, burada isim vermek istemiyorum, birçok milli futbolcumuzun, hepimizin gururla seyrettiği veya gururlandığı futbolcularımızın takımlara gidip çok başarısız olarak döndüklerini görüyoruz. Demek ki çok iyi futbolcu olmak, çok iyi hoca olmayı gerektirmiyor. Bu bakımdan buralarda da ciddi bir şekilde eğitim ihtiyaç duyuluyor. Yani tabii hem takımlarımızın hem federasyonumuzun, Gençlik Spor Bakanlığımızın ve müdürlüklerimizin dolayısıyla hükümetin ele alarak bunları bir harmanlaması gerekiyor. Aksi takdirde biz süreç geçtikçe yurt dışından da eğer futbolcumuz, Türk futbolcusu getiremezsek biz herhalde 14 yabancıyı 22-24 yabancı yaparak çözüm bulmaya çalışacağız. Bu seyirci sorununu ne yapacağız? Yani ligin 3. haftasıydı. Ligimizde oynanan tüm karşılaşmalardaki toplam seyirci sayısı 73 bin. Aynı hafta İngiltere'de City United derbisinde 73 bin taraftar vardı. Yani çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız aslında. Kalite yüksek diyoruz oynanan futbolun ama bunun tribünlere yansımasını bir türlü sağlayamıyoruz. Sizce neden bu eksiklik? Tabii şimdi bence eksikliğin en önemli faktörü pasolik üzerinde duruluyor. Ben onu kabul etmiyorum. Yani pasolik seyircinin gelmesine engel olacak bir sistem değil. Ama pasolik ortaya atılırken pasolikle beraber şu söylenildi. İşte her stat çok ciddi bir şekilde kamera sistemlerle donatılacak ki donatıldı. Yani şu anda bir Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın statlarında 2500 üzerinde kamera olduğunu biliyorum. Şimdi kameralarla donatıldı ve dolayısıyla bu kameralarla herkesin oturduğu koltuk tespit edilecek ve bu koltukta oturan kişinin yapmış olduğu harekete göre anında müdahale edilecek. Şimdi bunlar olmuyor. Bunların yerine şu yapılıyor. 5000 kişilik bir tribünde 30 kişilik, 20 kişilik bir grup kalkıyor, bir küfürlü slogan atıyor.
işte saniyeler konmuş. 3 saniye, 5 saniye, 8 saniye. O saniyeler içerisinde bu tekrar edildiği zaman şu kadar maddi bir ceza ve bir sonraki maça o tribün cezalı. Şimdi 30 kişinin yapmış olduğu bir tezahürattan 5000 kişiyi siz cezalı konuma getirirseniz o 5000 kişinin sırada gelmesini beklemek hayal olur. Bizim bunu çözmemiz lazım. Yani küsme oluyor. Ya tabii niye olmasın? Ben şimdi kendim şunu söylüyorum. Ben Kardemir Karabükspor Kulüp Başkanı olmasam bu sistemdeki bir uygulamayla ben stada gidip maç izlemem. Emekçi takım Kardemir Karabükspor'u tekrar Avrupa vitrinine çıkarmak istiyor musunuz? Yani Karabük'te tekrar bir Avrupa takımını ağırlama hedefiniz var mı? Ve bununla birlikte bu sezonki hedefiniz için ligde kalmak, orta sıralarda takımın ortaya koyacağı hedef mi sizi tatmin edecektir? Tabii bu seneki hedefimiz o. Ama bundan sonraki hedefler içerisinde biz kısa vadede, orta vadede, uzun vadede kendimize bir hedef koyduk. Yani bir sefer çok ciddi bir tesisleşmeyi düşünüyoruz. Yani tesisleşme noktasında ciddi adım atmak istiyoruz. Arkasından altyapıyla ilgili çok ciddi bir çalışma yapmak istiyoruz. Yani artık altyapımızdan futbolcu yetiştirmemiz gerekiyor. Yine bir 60 yataklı futbol okuluna dönüşmek istiyoruz. Tesise geçirsek mevcut tesisimizi 60 yataklı bir futbol okuluna dönüştürmek istiyoruz. Ayrıca izleme komitelerimizin yalnız Türkiye içerisinde değil, yurt dışında da çok yaygınlaştırarak artık daha maliyetsiz, daha genç, daha yetenekli futbolcuları bulmayı hedefliyoruz. Mesela biz bu sene çok fazla izleme şansı bulamadık geçen seneki dönemimizdeki o yaşadığımız süreçten dolayı. Farkındaysanız bizim takıma baktığınızda ligde hep tanıdığımız çocuklara yöneldik. Yani risk alamadık. İzleyemediğimiz için yalnız Vaysukut'tan izleyip 3 dakikalık 5 dakikalık görüntülerle transfer yapmak istemedik. O bakımdan da mümkün mertebe biz iç piyasada tanıdığımız sporculara, yerli yabancıya döndük. Yerli yabancı tanıdığımız sporculara yöneldik. Ama önümüzdeki sene ve ondan sonraki seneler biz artık bu izleme komitelerimizle hem ülkemizi hem ülkemiz dışındaki dünyayı izleyerek önce Avrupa'da Türk çocuklarını, yurt dışında da yabancıları birçok yerde bir programımız var. Yani kısa, orta ve uzun vadede. Hedefimiz artık Kardemir Karabükspor kalıcı bir takım olması. Çünkü biz biraz da iniş çıkışlı bir süreç yaşadık. İşte 93'te çıktık, 1 yıl kaldık. 96, 97, 98 sezonda 2 yıl kaldık. Tekrar 2009'da çıktık, 5 yıl kaldık. Ve tekrar çıktık. Böyle inişli çıkışlı bir Kardemir Karabükspor değil. Artık ligde kökleşmiş takımlar arasına girmek istiyoruz. Başkanım bu dilekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız ve gerçekten de çok içten, samimi cevaplar verdiniz. Bir kez daha sizlere bu güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bugün günün konuğunda Kardemir Karabükspor Başkanı Feridun Tankut'la birlikteydik. Kendisiyle hem Kardemir Karabükspor'un lige geliş hikayesini, hem bu sezonki transferlerin perde arkasını, hem futbol hem de spor üzerine genel olarak güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Bir başka konukla günün konuğunda bir kez daha karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.